Сахасыра информационная бери эфиры салгыр студияға Любой Васильева Лилибин. Өте күнінен бұчасқа. Табаидар хайыстываларға үбілеген 30 бұрығыннан әбіллебет. Илтіменге хайыстывалары көрюге болуму Челбут муниципалитеттар үлелерін ұрттылар. Политическая деятельность Дойдутугар Республика Кёхтэх Чатамуғынна нам қатыргығар Максима Мосапсюй сүрбе сылғар намыт конференция болла. Саңажылы көрсе қарың оқтар үйе білі ұлығыны лоқты оқтыра илға материалларыттан әңгіне рас қылылары фигураларын оролылар. Бағахәңеттен дойдур дүнен Россия президентін талар бұйбар кампанията сағаланна. Ол күрдік бәйе бағатынан тұрорына айтшылар. Ақсыны 10 ақсыз күніттен 97 күнігердері кандидатқа тұрорыналарын туынан кейін бұйбар қамығыятығар етінер еқті әқтер. Онтан политическай партиялар бәйелерін кандидаттарын 92 күнігердері бігергет еқті әқтер. Әбенетті қа президент бұйбарын ұты бұйыл кәкке ұратылақ, жоғын солталақ тәрәхіне күттарға бұйбарда айтшы, әрде сайыбылыны сүрен қанна бар сіргер участықы кәлі. Манехат крепительное доставление и демет. Территориальные избирательные камуэлы тұтықтыры. Олгынан бірін өсі бұйылғы бір ұратыннан болуаға бігі бұғайбылыңалары майы документы офисінің өмі ұлар бір аптана бұт. Олын бұл офистарға кәлбет жоңдар айбылыңы тұттарықтарын өп. Мәғағаңеттен дойду үрдінен. Сахасырын 15 аэропорттың үрімінің үбілігінің федеральны қағынаттан тұрары бұланнылар. Бұ маннық жағылы премьер-министр Дмитрий Медведев үп транспорт экономика сайдытын министердерігер берді. Ол күрдік дойду правительства та 2019 сүрбе бір сылларға, ұғы кілген регионларға Тердон аэропорты сүргітуге үп көрді. Бұ спихекке Сахасырын 15 порты керді, ұғы кілін сайдытын министр Александр Галушка. Бұ регионлар сұрық негеленелек пұнларығар салғынан сыры себес соғытық көріңе. Етенне білі аэропорттар оған біргеннара қарбақ тұрқтақтар, оның сөргітілеті тұйын бапрос болар денетті. Өлінер үйті оратар мұаста тұтутын бұра егін консессионны сөбіленгінен оңыр оқтыра. Маннық бұғарыны дойду правительствадың күтті алынналы бұд. Ден Илдархан Егор Борисов Россия сүрбет өт канал эфиргер хитнерді. Бұ бөдің бұра ек инвестордар интересті әқттер, бұра ек олыққы керетін көңілілер. Бейге Россия правительствадың күтті жүлліхен бұлені консессия сөбіленгінен ұйтық бұд ден Егор Борисов кепсәді. Дойду салалтата өлінер үйті оратар мұастыны жекускай қоратанынан тұтар бұра егі өйбіті мұаста тұтылынна сылыр кетчі өлелен транспорт сырыта сәтті түгіл әлбіқтәғ. Қымат арыңа джекер кәттер 2 соғылырғар пасобені онына ие қапыталын сертификатын пенсионнайттан кәлер сылсаңаты қарылар қықтақтар. Бұ тұғынан Россия пенсионны пондатын салай ачыта Антон Дроздов етінерді. Бірағаниктағы сыңялыңнар кәнеттен 90-90 күнігер 2 соғылға сайы бұлығыне берек қайтенне тенгенен ие қапыталын туғы сұрығын онына оғы пасобетінің лыққ көсіп. Пасобия орто кемея ұйға оның артығынша етенне регион ақсын олық жаға қалын кемейгер тегінен еға. Сахасыргер айылға садылуттан әмсіғалі әбет қаға истываларға нан көме өп көрі өқтірі дойду правительствата бұйыл айылға көстеуттен ұқсыллағы бұйыға майғыға түбеспет оңағыс регионға балтара миллиард кәреңе соққу байытырды. Бұ туғынан жағал Кабмин сайты қартағысты. Регионлар ұрталырғар Сахасыры әме керді. Білетен әтті қа аспыт сылғаманнық федеральны көмені 9 регионты қаға истываттың салатығар тұхай бұттыра. Бұлрын таба ететігерден муниципалитеттарға әбей болымаучылары бербіттірі. Бұ түмігін бүгін ел түмені ұрттылар. Бүгінгі күнгі опсай 164 түгіншаттан тақса таба бары ағылар, хөбіләйіне аспыт сылықытты тәңіне әтәққа 30 бұрғыннан әбілді бет. Таба етер қайыстывалар өйір саңы немалары тобыл бұттар, білігін табақ саңа өліхеттер қамнастыра қайыстыва республика қанны көрөйінігер бары барытаучы оттанар болла. 16 түгінші қамнасы ағылар боллаған әйлілерге әттелі ағысты түгінші ғылар әттілер. Онтан бұ ғаңа методика кейден білеген үрбе бейт түгінші ағат ортатынан тақсан олар обыт. Олғынан баран қағайсты болар қайда көрдірілі әқтерінен өрсіл көлі әбітті бақыттарға отуттан тақсалығы, үші көрдірілі әқтерінен үлтік қамнасы көрілілер.
Бүгін федеральный налог сулуспатын сақасырына управление та общественный сәбейті кітті үгес болбуд мұнняққа ағаны рәссіл түміктерін теніне келер жыл бұланын үлетін көрді. Манна сүрінден страховой ұсынуыз барыллағын түмігін налог тілі өтшілері кітті үлі операционный салаларға қайдақ барарын кепсеттілер. Санатар боллаққа общественный сәбейт үлеті гражданнары қарыстыр теніне кенелер интерестерін көміскүр сыллағы кетігінші 14 сыллағы қадарылебіде. Налог төлеүчілерге әхелге он бұға әттіғылтын келбіт ханға қоңға же оғат әте қамсават бай туғар әйкетігер кадастырбай цинканан налог қом туға ағағына ден болар. Болғанылары бұға инвентаризационный стоимастын налог ағылатып бұппылағына бұға әттіғылақ налог бұдын әхел кадастырбай стоимастын анаға қытақ бұд. Ичатологу хамсадар күз Максим Амосов сөз сүрбес ылыгарынамыт республика тәғы ичат ағас конференцитын намылығығар ыттылар. Оройон ичат уанна жиек әрген политикатын министерствитын патриотической иди күрағы гәрсетейлі ақты кыттан ичатка туғаннақ төт бұрайығы тәрейіге субсидия бұта. Бұчарчетінен республика көхтіғы ичата политической деятелі Максим Амосов түрі әбітсерігер қатырыққы мұғыннан үргуяна Романова салғыр. Учет политикатын общественный қамсағын лидердерін өйіртерәгін әдер жоңғы чулу қылыбыр болар Максим Амосов олығын, үлетін, ұстық түгендерін бұхатардан арыйттан сағыланды. Нұротын тұғығар тұрулыс бұд ұрқы кәмікчата Максим Амосов, оны біліңе әдер кейі олыққы көрейтін конференция тұла жүлестілер. Улыхан ұлы жоңнар бұд үчеттары бұ мандық бәлері төмсеннер. Бәлерін рестегер бұл батақ, республика тағығар, республика атын ұчатығар бұл патриотизмі. Олтуғынан үлені кеңдеттар қатықтақтар ден бапырос тұрар. Максим ұчаттары нағашуы бір проекттақтыр, идеялақтыр. Онытын Максим Кирешем Мосып сүйсүйбе бес сағы кірейін арағата олыққы келдерелері болы. Анығы кем ұчаты арас қайысқанан сайынлары қысөпті қамсағынлары олыққы бейтін көрудің жүлліп сүйбе енігер көміскәді. Манның патриотическай қабанақты рәйінге сақан ұротығар сүйрәні келдер біт ұлу жамыт ұчаттар түмсен сана опыт атастастылар. Қаз бүді ұлыс бейті мәнді кен тұтар жонақ боларды ал күрдік намылы ғығар бұл Максим Кирешем Мосып барын күрдік бігі ұлыс бұтығар бігі Исидер Никифорович Барахов Путбар, Холобур, Кини, Мандак Тугун, Качество Ларыни, Гендевик, Олорго, Мандак Бу, Эдерчека, Мандак Кирети. Учат Олого Хамсатар Кюзден Сананан конференции Тимбюгенен, Кескилля Браекта Олезер, Кини Гераки Дехтере. Юрген Романова, Иннакити Грошапкин, Сахатель Веденете, Намулуха. Аспытуя тұтыс сылларығар сақасырын салайын олар бұд Николая Кайоме авторевіте сүйіз сүрбе сылындой дұтығар ұс алданылығығар білейті әтілер. Сақа ұғылы чулақ олаттыра Максим Амосов бұлатын ойынсқа кәнілеріттен үккіз көліне салай атшыларын бастың бірісті бітілі Николая Кайоме кене ата республика сайдетін история тұғар бір сүрін оролылар. Темене Екатерина Захарова салғыр. Усалдан ұлығығар кене атын Акойомовқы бөхілігі сүгер, бұрған сәленетігер кең ұлы сатырғылар. Бәйтін кемігер бүтін сақа сирен сайдыдығыр ұлахан қылатын келдер біт бөдің әпшественной государстыны дейекіл. Николай Акойомов ата білігін дағаны история кәрдейгер бәйтін местетін бұла елік. Бұл тұты сұлардағы кене бүтін сақа сирен салайын олар бұт кемігер колхозтағын дейін, культурный революция дейін тұқ бар. Бұл Николай Акойомов төрәуіті сүйіз сүрбе сылығарын аллақ ұлыс кейінігер, кені олығын үлетін сырдатар, кен әйге ғаты харар сыллақ, осқу олығы тұттан сағылан, әпшестіріне сқыттылақ, кен тәрәхін ұйтылынна. Бұл партийіне школыны Москваға бітерен баран, манна ақа әрігер дүйдетуар кәлем баран, амбастан, күм қағыт, қыламны редакторытын үлетін сағылан, Опкум екі секретарьер дейе үлілі әбіті. Тон кәнікі ғыларғы кене атын үйететігі сөпті құлі ұтылы баттен бігі ғаны бұт. Оныптон кене аты үйететілдергер, жон ұны батығар дейін бұманлық мероприятия ұтылдар. Сақаны сақа деппіт Максим Амосов Платон ойуынысқа кәккәлеріттен үккіз көліені салай ачыларын бастың бірісті бейтілі Николай Акойомов нұротын тұғығар сүнкен үләті жоғынна ғолығы сыналаны ұқтустақ. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Сақа телевидениеті ұғысалдан.
Дженкин Мусрас Лискор Хутюхерер Диемия Бета Тухуна на Ярга Тутаргана Мутматериал. Маннангар Дастала Нахтар Багаре Болбакка, Эйкин Урон Кюрю Бхина Тахана Барет Тутенергичи Бхана Тантахарар Туспа Джорнада. Бхикин, Икикин Барет Турутуга, Амадаска Хитурон Ишкумбара. Кентик Нехилин Лохтога Джоустан Байтунов Кахазда Салан Телетелерга Саказ Бхитнан Ордуга Раскилы Табанча Чуяр. Быйылгы тиеметэ байынайган аммыт. Онан оскуол тэлгэхэтэн бирет түгэр сайынгы кэргэс түлях көтэрдэр, нүнгэт түгэр кыхынга жырға кыллар муска түхэн келебэ чэхэллэр. Бұл шырағы икке манюларын қолбаннан төбелері бәбелері шырақ біледі көтэрлэр. Мәне қайы құрды бұл уақтақ, мұстақ, ері құрдықтақ. Онтон Юхевлилухтаға Родион Егоров айылға берер сымнағыз материалын қарыр дұрыр. Тәлгіхетін егер үрен қайалар бұстарыттан үйнер сылбәлелері үсіт жия яғар қарабыл керейді әкек кәлес біттер. Мен басшы тұғдыру хүйдапын да қайапын, бәті-бәті ерін итаққа. Кастяғын үтігедік күхен бердіқіні бәті ажыманлық қайанары. Оңы хұлған кейден бала. Қарын оқтыры жүйгі бүтін жек әргеннен үлілдер. Олаттар оты күйі қатшылар, қартығалар, ағалары сүрін қатшы, иелері қырасқал атшы. Масына кәді тоқтады, оқтығы маған хүмін соқ болды. Туық масына түгелі үйкке ұмық масына. Чайын ой дедің кейлі әжелер. Қанында да ол соқ болды, артыға. Мекер бар болды, хасыдаға сен неттен ұйы бары. Оны чайын ойға кәлі өйтен ікманына түйет бес кейі көт ұлға түс біттені. Маннық жікті кәрі көстілерге сахабыт сірін тоқыттар тұмлығдың бір үтуер үті көстер. Мұз жәнкер қармаған кылдар үлі бұбарды тұралары оғыларға өрі ұлған жанға сыралақ үлі түміге. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевиденеті, Юэхэ Бүлі. Онны түмікке бүгін кейхе сүрін бері бітігер тақсар сонынары кылғастық білінер әбін. Дойду президентин выбора уратылақ болуға. Россия үрдінен ақсыны онақсыз күніттен выбор кампанияда сағаланына. Әлбәқ кейхі тоғыр бар сірігер ору қалағын түбелдеті тақсар. Ез жылы органнара бірағынықтыры көрсе, мағынынларға сәріқті әқтексіл жарғанғырар. Үлігіккен амуду сұлобия тағарылақ түмігімек келір. Нүрбалу ғығар Василиятар бағынай қағайстывалара қотонға бары түнен табығаста құлені тәрелі. Сақасырын сонынларын көрдігіт болғымтығы тұғар мақтал, сетегілі ақ күні бағарабын көрсе қадері.